Bisnis kuliner, terutama kafe, sangat merebak saat ini. Tapi kamu tahu nggak, ada beberapa masalah loh yang sering menghantui pemilik kafe. Karena hanya bisa beli dalam jumlah kecil, harga bahan bakunya selangit. Akibatnya, harga jualnya pun tidak kompetitif. Sering terjadi kebocoran dalam proses pembelian bahan baku, sehingga banyak memberikan kerugian finansial. Banyaknya supplier yang harus dikontak hanya untuk sekedar membuat satu menu utama, tentu akan sangat menghabiskan waktu. Tapi gimana ya caranya cari supplier perlengkapan dapur yang layak dan terjangkau? Terus di mana ya aku bisa dapat supplier bahan buah dan sayur yang selalu segar dan kualitasnya bagus? Aha, ini dia jawaban untuk semua masalah kamu. Kitchen Indo, solusi untuk perlengkapan dapur bisnis kuliner. Di sini kamu bisa menemukan supplier perlengkapan dapur yang qualified. Semua supplier kebutuhan dapur bisa kamu temukan di sini. Jadi kamu nggak perlu repot telepon banyak supplier lagi. Cukup dengan Kitchen Indo, masalah kebutuhan dapurmu bisa diatasi loh. Kamu bisa belanja sesukamu di Kitchen Indo. Selain produknya berkualitas, harganya pun terjangkau. Tinggal pilih produk yang kamu incar. Jangan takut lagi akan ada kebocoran harga, karena di Kitchen Indo semua harga sudah ditentukan. Bahkan untuk promo diskon pun akan langsung diinfokan. Tunggu apa lagi? Yuk segera download aplikasi Kitchen Indo di Play Store kamu.